Dobra, cześć widzowie, jestem ja w samochodzie. Ogólnie sprawa jest taka, że dzisiaj faktycznie jedziemy do Rzeszowa. Ostatnio nie było Rzeszowa, a dzisiaj będzie Rzeszów, no nie? I co? No i będziemy dzisiaj jeździć, jest Rzeszów Bike Festival, dzisiaj jest sobota, będziemy dzisiaj i jutro w Rzeszowie, no i atrakcje poza festiwalem są różne, także zobaczycie na odcinku, pozdro. Co się robi? Maro, gdzie jesteśmy, co robimy? Jesteśmy na Starej Wsi dzisiaj. A Rzeszów, dzisiaj jest Stara Wieś. dzisiaj Stara Wieś. No to nie nada. Red Bull sponsoruje Starą Wieś, jak widać. Dawaj, dziadyga. Dobra widzowie, update. Zrobiliśmy 2 przejazdy z Kudeńkiem. Ile zrobiłeś przejazdów Kudeńkiem? 0. On 0, ja 2, na drugim fronta i pół przejazdu, bo nie odjechałem dinera. I zaraz jest bez trik i koniec jazdek, także... Front flipa. Zawodnik, który pokazał mi 3 flipa, ale się nie było. Ile było przejazdów, a ile tu jesteśmy? Jesteśmy tu 3 godziny, były może 7 przejazdów, było tyle, widzowie. Wiecie co to Wszystko znaczy. jasne. Wiecie co to znaczy. A teraz są 2 ostatnie przejazdy. Jedzie pierwszy zawodnik naszego cip składu. Jan Fiurde. Janek! Na puli 720. Oj, będzie rozbity. Nawet w kieszeni drugiego tuszaka, bo jak to zobaczę, to po prostu szaleje. To są emocje. Grzesiek się na mnie popatrzy, i czekamy tu na tego śmiałka. Oż ty! Jest czerwca i zobaczmy. Kto wygra? Nie wiem, Lublin. To może tylko wbite konie. Wiadomo, że Lublin, nie wiadomo czy Piotrek Saj, czy Piotrek Saj. Wiadomo, że ktoś z cip składu. Oż ty! Albo nie? Nie wiem czy Piotrek jest cip w składzie. Jesteśmy gotowi. I wszystko wiadomo. Saju! Lublin przyjechał. Bo Janek ma do wypicia pół litra Jagera, O, jeszcze mamy a musi startować w jakichś pokazach. Co jest toż ty? Co jest? Całego Janka. On nie był mi dłużny. Cały cip skład wygrał. Nie wiem czy Piotrek jest cip w składzie. Może być. Podium leci do Polski. Podium z Starej Wiesi leci na Lublin. Normalnie. O. A do zwrotu to jest? Jaja se robili. Proszę Państwa, rozpoczynamy drugą lekcję. Sygnał, Węgluga i opowiadać swoją prawicę. Podczas wydarzenia Rajdo Klok. Janek Kurde! Wielkie brawa dla niego! Zawodnicy żarzą prawicy podczas PKO Rzeszów Bike Festival. Związane z rowerami. Tworzy się Nie wiem co robić. zawodników i freaków. Żarzą prawicy. Słuchajcie, ale zróbmy dla nich wielki hałas. To oni potrzebują tego wsparcia. Mamy front flipa, ale są tutaj cieszą się, podpadają zabawu. Ale co? Sandro Granki i kolejne zawodnicy. A może oni tutaj się Oż ty. rozjeżdżają. Ja za wami. Maciej Alazowski, Szymon Sztaman-Godziek. Kurwa. Blisko. Hałas! To była ekipa Skradowski.
bardziej się uda i będzie oceniał, co niemożliwe. Janek! Zaliczony nie było. Gdyby Janek miał jeszcze 3 godziny, to na pewno by zrobił tego kurwa front 2 bary, nawet 3 by zrobił. Ale że zamknęli, no to wiesz. Ale by zrobił. Mówię mu, oż ty, Janek. Kolejny debiutant, jednak bardzo wyjątkowy. To właśnie tego zawodnika wczoraj wygrał sam Szymon Szaman-Koziek podczas swojego wydarzenia Riders Club. Przywitajcie wielkimi brawami Janek Górek! Do Polski! Szymon Szaman-Koziek! Kan. Miałby to. Studia prosto z Rzeszowa, ale że on już tutaj... Dawaj! Yo! Dawaj, Janek!